Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag nga rabii kabsat nga Armando ken kada kayo amin kakabsat nga nakadwami ta nga biyang ti rabii. Yaman ti kini Apo ta at datay man ditoy Ilocano nga rarami niya. Ta rabii iti Huwebes. So nga iti intay pa nagtutuloy ket kabkablaawan kayo amin. Ya awan labas na sa payla kumasi tayo ket mabendisyonan. Maala tayo maamin nga kasapulan tayo nga na espiritualan. Manipod ka dito nga raramid niya. So nga tatanga biyang ti rabii kakabsat bago tayo grugi, kada ito napatay kararamid niya ako, mapantayo iti panagkararag. Kapsat nga Armando, si kaniti mangidang ulo. Kararag tayo karon dahil nga kapsat. Amami nga man nakapalin namin na po. Salamat. Iti tatang rabii. Manan. Kayong ipahay ka kami. Salamat. Sikat iti mulong. Daan man na iti programa. Iti dalan iti kinasakto. Tatang rabii. Siga ko man iti mangusal. Iti nga programa. Iti intiro nga lubong. Pilipinas, iti Kailokanwan, narakapsat, kan dagiti dagdengag, nagwibuy at tangarabi, kat dagiti online, siya ko man tumulong nga mo. Ito ko mati may salakan, kaputa iti nga programa. Antabayanan na kami, babaan ti Espiritu Santo, siya kati tumulong iti saram, at tangarabi, kan nagiti kansyon, kan dumapay nga maaramat iti nga trabaho ma. Ti benediction mo kumakot may bahay ti puso, ti may sakan matan kami ti spiritual at benediction na po tangarabi. Iti bon banag apo kat dinawat mi kan karkararag mi unay. Tinasambay tunay anagan ni Jesus nga apo ni. Amen. Yaman na kapsat nga Armando, kaya titintay pa nagtultuloy kakabsat, mapantayo mo at kadagiti kakabsat tayo. Nga nakadwa tayo kada ito yung aramid niya po dito yung online. Kablaawan tayo, iti kakabsat tayo nga nang ipapahay iti kablaaw at ragsak na dito yung comment section. Kaunan dito yung comment section. Kati kakabsat nga Analicia Magallanes, kung na ito ka na yung bag na rabii, ay ayatan nga kakabsat. Kakabsat nga Mardel Javier, kadwa tayo mo lang tangabi ang rabii. Kakabsat nga Rochelle, Fernando Octemia, kakabsat nga Rowena Arsiaga, kapsat nga Arnold Ramiscal Ordanyo, kapsat nga Robert Maranyon, kanang kita imbag kan nagasat nga rabii kada tayo amin kakapsat ken gagayam ti Apo. Madaydayo ni Apo iti daytoy nga rabii. Kapsat nga Deyo Escolar na imbag nga rabii ken kakapsat, kasama ken kakapsat nga Virgilio Sabalay ti Balawang Congregation kan kini kapsat nga Christopher Gasita Aglibot, nagawa tayo malakat nga biyang ti rabii. Kapsat nga Shannon, bibuet nga biyang ti rabii. Tatay pa lang lipasan, hindi pa ng kablaaw, kada iti kakabsat tayo, na nakadwa tayo ng kabiyang trabi kakabsat. Nagtuloy kayo kumanga, comment, like, i-share, dito ramit tayo tatlo. Ada do pa nga kararwa.
iti makabuya kada iti napatay nga aramid niya. Amen. Kat nagtultuloy nga ipalpalagit mi kada kayo amin kakabsat dahito broadcast tayo. Kat haan lang dito Facebook nga mabuya. Dahito kat mabuya mo lang dito YouTube channel iti Church of God in the Philippines. So nga sapay lang share tayo mo lang dito tapno nagisi gagayam ka naiayatin tayo nga awan ti Facebook da kat nagbalindang po ay ni Jai YouTube. So itintay pa nagtultuloy kabsat nga Armando kat mapantayo mo at kalagiti kakabsat tayo nga naaddan iti aldaw ti panagkasangay da. Amen. Buyahan tayo kakabsat. Amen. Naragsak nga panagkasangay kada kayo amin kakabsat nga naikadwa kada ita nga video presentation. Kada nga biyang terabi. Kabsat nga Armando may sapay nga video presentation iti intay mabuya. Kapag kapuan iti benediction at nga biyang terabi. Kuyain tayo dito balaygi nga naramid di Mindanao Convention. Kaya may kadua pulo kat duwa nga anniversary. Di Iglesia ni Apo iti kalilangan mo kita. Amen. Kuyain tayo kakabsat. Amen. Nagyaman tayo kada itang balaygi iti araramid ni Apo iti Mindanao. Marigsakan iti puso mi nga makita iti kakabsat tayo nga
nabendisyonan kada ita nga aramid niya po. Kada tintay pa nagtutuloy ka kapsat, itintay mo kini Brother Armando dahil plan. Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos at nga gindawa ita madantay dito second party program tayon. At salamat din nagbalbaligi na dito nga programa. Palagi may kakapsat kata kayo dahil prayer request tayo dito amin nga Jesus tayo, di prayer warriors, dito kararag tayo nga kapsat tayo nga dito sa gumanitan di pagpagita kan dito spoken prayer request. Kuy-kuyog tayo kuma kinanay ni kararag kakapsat. Dagiti nga daw dawat kiniapo tapno niapo iti mangted ti amin nga kasapulan kan magpaimbag iti amin nga dan nga sakitin pagpagita. Dahil pagpagita kiti kakapsat. Kararag tayo. Kung nagdito tumapay at iti prayer request. Pagpasalamat kami kakapsat dagiti star senders tayo, manipot pa dirugi na dito ng programa. At ti naitulong na ita nga santuan nga pamuspusan nga dito ni Apo. Tayo kan nagiti daan ti puso ta unay nga mangtad ti trabaho ni Apo. Tapos pasalamat kami kakapsat kani Apo ti mangsapapak mo kumakanya kanya yung kapsat ti Amen. material pa kamambanag ti spiritualan nga unay-unay. Ken dagiti han nga makaamupay unay di makasalot ti send ti stars ket mabalin ti GCash kakapsat nga pamuspusan na data screen tayo dagiti number tayo 0912 3378622 atay Amen. ti GCash number tayo kakapsat. May papanday ti panagtulong tayo ti trabaho niya. Amen. Ti materialan na sa pulan pa. Salamat sa Jonathan ket mabuya tayo katanga kapsat at i-highlights the annual seminar of Christian Doctrine and Youth Camp ti panigitar lang pinapalabas. Amen. Kapsat.
Amen. Salamat ka na po Diyos kay itang balaigi. Iti annual seminar of Christian Doctrine kan iti youth camp iti panikitar. Brother Jonathan. Amen. Kapsat nga Armando, kan kakapsat tayo dito online kat mapantay mo kadagiti pakdaar announcement. Pangkat kadagiti nakaline up aramid niya ako. Nagtutuloy nga palpalagit mi kada kayo. Aming kakapsat nga nagtutuloy lang tayo iti panagkakadwa nga panagkararag tayo. Maya Zoom meeting mararami tayo iti Rabii iti Lunes 8 PM. Sabi na kung mga kakadwa tayo magkararag kakapsat. Kan into no June 27 to 30, marami dito Visayas Convention. Kan into no July 7, kat marami dito may ka 50 ng anniversary iti araramid niya ako. Dito ay Pilipinas. So nga sapay lang kumakapsat, kat makadwa na kayo padagita nga araramid. Kaya itinday pa nagtutuloy ka kapsat, ito yung matini kapsat nga Armando dito yung broadcast. At imot highlights iti anibersaryo iti Church of God ng Nawag Sur di po Quirino Province. Buya tayo kakapsat iti highlights. Kapsat tayo mga operator. Amen. Salamat ka na po Diyos. Kanitang anibersaryo, iti 16 anibersaryo iti Panawag Sur, Dipon, Quirino Province. Kanta tagarod ko kapsat. Kapsat Jonathan. Dapat may isang special song tayo. Ti Paulo na iting kansyon, katagayat, rupang mo. Isagot na ganyan kapsat tayo. Isipot dito yung Latin that tinggan. Tinggan tayo iti mensahe na. Amen. Spiritual.
Amen. Amen. Salamat iti pintas unay nga siyang nga ipaayag iti kapsat tayo. Tagarot ko mapantayon iti napatag nga pasat tayo nga programa iti panagtanong tayo iti sasa tayo. Amen. Naman tayo ni kapsat tayo nga Bernard Velasco. Iso ti usaran na ni Apo nga picture na tangarapit iti sasa. Amen. Yamanak iti ngarabi nga nadan iti gundaway nga magkaroon ti paset na tarabi nga makapag kasaba iti sasaw ti Apo itang arabi. Ket sapay lakuma ti Apo tayo Dios ke isu ti agaramid tang arabi tapno amin dagitoy agdengdengeg iti sasaw na ket maamiris da kuma. Maawatan da kuma iti kayat nga ipadanon iti Apo kanyata. Ket ti pagadalan tayo nga rabi ket masarakan ditoy Santiago 1 Santiago verse 1 chapter 1 verse 26 ken 27. Kunana ditoy no ti asinnuman a tao panunutan na nga iso managdaydayaw ngem di na ngedngedan ti dila na no di ket alilawen iti puso na ket mutlaeng ti panagdaydayaw daytoy a tao iso ti bareng-bareng ti nadalos a panagdaydayaw ken awan tulaw iti imatang iti ti Dios ken Ama iso daytoy sarungkaran na dagiti awan amada ken dagiti balo a babae iti ladingit da ken agannad nga awan tulaw na ti lubong. So atoy binasa tayo Santiago 1:26-27 uso ti paggapuan iti pagadalan tayo iti rabi ket ti paulo na ti pagadalan tayo iti rabi ket makuna jay relihiyon o panagdaydayaw. Tagamin makita tayo adumot nga tao tatanga panahon tayo adut relihiyon da. Ngem tangarabi kitaan tayo ta ito'y binasa tayo ket adati bagbaga na nga nadalos a panagdaydayaw ken addamot datay bareng-bareng a panagdaydayaw. No alaan tayo iti sao nga relihiyon. Iti kunana iti ating sao nga relihiyon ke nagtaod iti panagsasao nga Latin nga kunana ket relegare. Ti kayat na asawon ket ti panagmaymay samanen. Iti Tagalog kunana muling pagbubuklod. Anya iti agmaymay sa idtoy nga bagbagana dagiti tattao ang managbasbasol ken makikaysada makipanakaysada kinti Dios tayo. So ay tati kaya nasawen daytay relihiyon. Ngem ito'y binasa tayo ada ibagbaga na nga nadalos nga panagdaydayaw ken bareng-bareng nga panagdaydayaw. So kitaan tayo tangarabi adu dagiti tattao mangibagbaga nga adu met relihiyon da. Ngem di daan mo gayam dagiti relihiyon da ket adi panagdaydayaw da ket bareng-bareng. Ti pagarup da ket nadalos ti panagdaydayaw na. Isu nga itat tangarabi kitaan tayo. Anya nga dagiti ebidensya. Adda dagamin ti ebidensya iti makungkunaan na relihiyosoan kinaaleng-aleng. Adda ti relihiyon nga kinaaleng-aleng nga kunana. Ket ay iti relihiyon ti kaadwan nga tao. Adda ti bagbagada nga adda relihiyon da ngem ti
no kitaan tayo met kinaaling-aling laeng daytoy nga relihiyon da. Anya ti katunayan, iti ebidensya nga iti tao ket adda relihiyon na nga kinaaling-aling. Kunana ket dagiti tattao nga adda bareng-bareng nga relihiyon da ket saan da nga agbibiyag iti awanan iti basol. Ibig sabihin agar aramid ti basol. No damagan tayo ti tattao ti panahon tayo tatta. Ibagada no adda relihiyon mo. Damagan ka adda relihiyon mo ya. Ibagada adda met ti relihiyon mo. Ibagada ket naborn again ak met. Adda met nalaing daytoy relihiyon mo. Dakkel ti relihiyon mi. Ngem no kitaan ti panagbibiyag da agar aramid da ti basol. Ibig sabihin ti panagbibiyag da iti tunggal aldaw agar aramid ti basol. So nga adag iti tattao makita tayo adda tattao di da malakpedan tingiwat da ti panagsasauda managsauda ti dakdakes. Agar adu ti tattao mamartek met. Adu dagiti tao sugarol. Adu dagiti agtatakaw. Ata ti aramiden iti tattao nga managbasol. Ngem no damagan tayo adda relihiyon miya. Adda relihiyon ko kunada met. So ibig sabihin, no apan tayo pagadalan nga lalalaing, iti relihiyon daket bareng-bareng. Kasi agar aramid dati basol eh. Ken ibagada da relihiyon naman. Isu nga makuna tayo, iti tao nga agar aramid ti basol nga ibagbagada nga adda relihiyon da. Sumamsamba damet, agdaydayaw damet kano ti Apo. Ngem no agar aramid ti basol, ti panagbiag da iti tunggal aldaw. Handa nga mabalin nga agbiag nga handa makaaramid ti basol. Ti relihiyon daket kinalaaling-aling. Ibig sabihin bareng-bareng lang ti panagdaydayaw da. Awang kwenta na dagiti nga tattao nga ibagadang adda relihiyon da. Magararamid da ti basol. Adu dagiti tattao kasta nga aramid na. Adda dagiti agtatakaw. Ngem no damagem ka adda mo relihiyon da. Oh, anak ti makuna tayo tatta. Di ti relihiyon daket bareng-bareng. Isu ata ti maysa nga pakakitaan nga adda ti relihiyon nga bareng-bareng laeng. Tagamin iti tattao agar aramid iti basol tunggal aldaw. Kasta ti biagda nga agnanayon. Isu nga makita tayo nga ata ti katunayan, ebidensya nga adda ti relihiyon nga bareng-bareng. Anapay ti mapakakitaan o ebidensya nga adda ti narelihiyosoan nga kinaaling-aling. Adda mo dagiti tattao mangikasaba. Adda mo dagiti kunada ke isu da ke lingkod mo ti Dios. Isu nga no mangikasabada ha nga maikat iti panagkakisabada ke bayat kano iti kaadaan iti tao iditoy lubong ket haan kano nga agbasol ay madi kano nga makaaramid iti basol. Ti kaya nasaon agbasbasol nga kang kanayon iti tao. Kitaan nyo dagiti nga relihiyon agi kaskasabada ti sasao ti Dios ngem di damat mamati iti biag nga awan ti biag nga nadalos. Ket ipatpatyenda ke haan kano nga mabalin nga hanga makaaramid ti basol. So kontra ija iyad-adal da. Awang kabuluhan da adi panagyadal da. Agyad-adal da iti sasao ti Dios. Mati dapat nga iti tao ke agar aramid ti basol tunggal aldaw. So ating nga katunayan, ating nga ebidensya ket agpatpatunay laeng nga ti panagdaydayaw daket bareng-bareng. Aleng-aleng laeng iti panagati relihiyon da. Anya ti purpose da laeng ke maadaan iti kwarta. Agim amin nga relihiyon ke it may sa ti panggep na no iti relihiyon na bareng-bareng iti pirak ti kayat da nga makita ita. Isu nga makita tayo adu dagiti mangikaskasabata tanga agdama hang pakakitaan iti nadalos nga panagbibiyag. Di da gamin mati. Isu nga no ibagbagada ke
Oo, hang mabalin nga hang makaaramid ti basol. Ay ta ti kapanunutan da. Ata nga banag ka iso ti aradye kapanunutan da. Iso nga makaaramid da ti basol. Iso ay ta iti makitaan, pakakitaan nga adda ti bareng-bareng nga panagdaydayaw. Bareng-bareng nga relihiyon. Gamin kay ti panagyadal da. Lablabanan da iti panagyadal ti panakaisanto, panagpakasanto. Iso nga makita tayo ti kasabada ket mangikas kasabada iti haan nga naan-anay panagpakasantifikar or panagpakasanto. Di da ikas kasabada kita kasta nga banag. Tagamin mamati di dapat patyan iti panagpakasanto. Iso nga makita tayo iti puso da ure man tayo mabasbasa ti puso da makita ijay action da ka nga adamot iti madi iti aramid da ket at nalaing da nga agpungtot agar aramid da ti madi kasta ti puso da tagamin ko na iti Biblia o kuna ati kwa nga noan niya iti radjay puso iso ti makita iti action na iso nga no narugit ti puso iti maysa nga tao narugit met ti panagbibiyag na. Iso nga handa mamati ijay na dalos nga panagbibiyag o panagpakasanto ita nga agdama. Iso nga awang kwenta iti relihiyon da. Uray no inaldaw da nga gikas kasaba. Uray no dinumingo da nga umay iti kapilya o ti simbahan nga makuna. Ket di da mo lang mamati iti panagbiag nga panagpakasanto. Kundi da nga iyad adal iti biyag nga panagpakasanto ti relihiyon daket bareng-bareng. Ti panagdaydayaw daket bareng-bareng. So awang kwenta na kasta ti relihiyon dagiti tattao nga agar aramid ti baso. Iso nga tangarabi no ket makita tayo kitaan tayo ti sarili tayo tattarabi. Da tayo nga agdengdengeg itoy nga programa no agar aramid ka pa iti basol iti panagbibiyag mo tanga agdama no dim nga maliklikan ti hanga nga agaramid ti basol haam mo nga mabaga nga iti relihon mo ket nadalos ito'y ato iti pakakitaan nga ti relihon mo ket bareng-bareng tagamin agar aramid ka pa iti basol iso nga madi tayo maibaga nga napintas ti relihiyon tayo. Tano agar aramid ka mo lang ti basol, bareng-bareng dayta nga panagdaydayaw. Dagita ebidensya nga relihiyon nga kinaaleng-aleng. Iso nga ayaten nga kagabsat tangarabi, kitaan tayo. Tagamin kunana ito'y teksto tayo nga kunana, notice asinuman a tao, panunutan na nga iso managdaydayaw ngem di na ngedngedan ti dila na no di ket alilawon ti puso na met laeng ti panagdaydayaw daytoy a tao isu ti bareng-bareng. Kitaan nyo dagiti tattao nga di da malakpadan ti dila da nalaing da nga agsao ti kinadakes alilawon da ti puso da kasano da nga alilawon ibagada nga ada relihiyon da ngem di damot agar aramid ti napintas nga banag nga nasayaat iti imatang iti Dios. Di da agar aramid iti makapag iti kaluwalhatian iti Dios. Isu nga alilawon da ti puso da ibagada adda relihiyon da ngem agar aramid damot iti hanga nasayaat iti sangwanan iti Dios. Isu nga daytoy iti makuna tayo ti relihiyon daytoy nga tao sinuman nga tao nga agar aramid ti basol uri basit lang nga basol ti aramiden na uri ibaga na nga di nga umatpatay madi mo nga agtatakaw ngem agar aramid iti basol mutlaeng nga uri managlibak ibig sabihin agar nagsisinungaling awang kwenta na ti relihiyon na ket bareng-bareng ay ti hanga mapasubalian nga ibagbaga ti Biblia. Uray man ibagamon nga na nagsingpet ka nga tao
ngem adamot ti basol nga aramidem bareng-bareng ti relihiyon iti tao akastoy. Isu nga tanga rabii kitaan tayo agito iti pakakitaan nga adda iti bareng-bareng nga relihiyon. No makita tayo nga adda ti bareng-bareng nga relihiyon, addamot ti maibagbaga nga nadalos a panagdaydayaw. Addamot dagiti ebidensya iti nasinaw a relihiyon. Ibig sabihin nga di nasinaw dalisay na relihiyon. Addamot laeng iti maibagbaga iti Biblia nga nadalos nga panagdaydayaw. Kunana iti 27, ti nadalos a panagdaydayaw ken awan tulaw na iti imatang ti Dios ken Ama, isu daytoy sarungkaran na dagiti awan ammada ken dagiti balo a babbae iti ladingit da ken agannad nga awan tulaw na ti lubong. Kunana jay awan tulaw, walang dungis. Ibig sabihin, biyag nga hangagar aramid iti basol. No iti maysa nga tao ket agbibiyag nga hangagar aramid ti basol, ay ito iti katunayan nga ti relihiyon na ket nasinaw. Nadalos iti panagdaydayaw na. Ket may sapay nga pakakitaan nga adda isu na ket adda isuan iti nadalos a panagdaydayaw iti nakaibatayan iti pammatay na ket iti Biblia. Dayto iti pangibatayan dagiti adda nadalos nga panagdaydayaw. Ibig sabihin na dayto ket ti sursurutan da iti sao ti Apo. Iti Biblia nga awan ti bawas na, awan ti dagdag na, awan nayon na. No di ket no anya di ibagbaga ti Biblia, isu ti sursurutan da. Tagamin tanga panahon tayo ko adu dagiti relihiyon nga agikas kasaba agiti ikas kasabada ket adda ti bawas na. Adda ti dagdag na para kadagiti interpersonal nga interest da. Tagamin adda ti alalwadan da. Adda ti personal motive da nga kunana para tapno mapaboran dagiti pammati da. So kasta ti makita tayo. Ngem iti addaan iti nadalos nga relihiyon, iti Biblia ti pagibatayan iti pammati da. Isu ti sursurutan da awan ti bawas na, awan dagdag na. Ay ta ti naaddaan iti nadalos nga relihiyon. Ken iti addaan iti nadalos a relihiyon ket addaan iti naan-anay nga ayat. Sakdal na pag-ibig kunana iti Tagalog. So ngano iti maysa nga tao ket adda ti naan-anay nga ayat ti relihiyon na datoy nadalos. Kasano adi naan-anay nga ayat? Kitaan tayo ta panahon tayo adda dagiti tattao no maaramidam iti madi iti bumalis da hanga maikat adi panagbales. No nagaramid ka ti hanga nasayaat kanya na bumalas dati nga nasayaat. Ngem iti addaan iti nadalos nga relihiyon uray aramidam iti hanga nasayaat. Iti iganti na ket pag-ibig. Naan-anay nga ayat. Isu nga no makita tayo hanga bumalas no di ket ikararag na. Ikararag na dagiti tattao nga agar aramid ti madi kanya na. Kasta iti tao nga addaan ti naan-anay nga ayat. Madi nga bumalas iti madi iti nasangan sayat nga aramid. No di ket mangtedpay adda nga ti madadagiti example tayo nga may bagbaga nga adda ti maysa nga tao ka naaramidan tinakawan da iti manok na o tinakawan da ti salikwana o alaga na nga hayop ket iti naaramid na ka adi nabati nga alaga na ka pinartina ken pinadigwan na pay dayjay nagtakaw ti alaga na. Kitaan nyo dayta ti pakakitaan iti maysa nga tao nga adda iti naan-anay nga ayat. Kasta ti panagbibiyag iti addaan ti naan-anay nga ayat. Isu nga addaan iti sakdal kunana, adda iti perfect love kunana.
kasta ti tao. No uray aramidam ti dakes, madi nga bumales met ti dakes. No di ket nasaya at iti bales na. Kasta iti tao nga addaan ti nadalos a relihiyon. Agbibiyag da ito'y lubong nga awan tulaw na ita nga agdama. Ibig sabihin, adugamin iti tattao nga mangibagbaga nga madi magbalin. Mabadi mabalin nga agpakasanto iti tao. Gamin ti pamati da, iti panagpakasanto gamin, kunada ka masapol matay kapay, tapos dumteng, lumabas ka pa iti panagkanon nga kunada. Dumalan ka pa iti kanon tapno ideklarada ka nga santo. Kasta ti pamati ti tao. Adda dagiti relihiyon nga mamati ti kasta nga masapul matay ka pa tapno mabalinda ka nga ideklara nga santo. Makita tayo nagaduti sa santo nga papatyan dagiti daddo mga relihiyon. Ngem kun kuna iti Biblia ti panagpakasanto ket utos ti Dios nga agpakasanto tayo ita nga agdama nga lubong. Ibig sabihin pang kasalukuyan ay ita ti kayat ti Apo tayo nga agbiag tayo nga awan tulaw na iti lubong nga agdama. Nung kasto iti sursurutan tayo, kasto iti panagbibiyag tayo, habang aradto tayo pa lang iti lubong, ti relihiyon tayo ket nadalos. Nadalos ti panagdaydayaw tayo kini Apo. At iti kayat nga makitkita ini Apo iti maysa nga anak na nga agbibiyag nga sumursurot ti linteg hanga agar aramid ti basol. Isu nga makita tayo ata nga rabi no di no may saka nga agbibiyag nga hanga agar aramid ti basol ket kayat mo nga magunudan iti biyag nga nasantuan may saka kadagiti tattao nga addaan tinadalos a relihiyon. Addaan ka iti makuna anasinaw a relihiyon. Kasta iti relihiyon mo no kasto iti panagbiag mo itang agdama. Isu nga ayayatan tangarabi kitaan tayo nga iti Biblia agisursuro iti nananay. Simple lang ti Biblia nga tarusen. Adu gamin dagiti tattao nga nalalaing nga kunada ngem di da maawatan ti Biblia. Anat ti dahilan gamin di da mamati iti nasantuan a panagbibiyag. Isu da di da maawatan ti kayat nga isuro iti Apo tayo nga Dios. Isu nga kitaan tayo nga rabi ati nga pagadalan tayo nga isursuro ti Biblia adda ti relihiyon nga nadalos. Adda ti panagdaydayaw nga nadalos. Ngem adamot iti bareng-bareng a panagdaydayaw. Ti siya sinuman nga tao nga agar aramid ti basol. Uray di na nga aminan. Uray di na nga bigbigan. Basta iti may isang nga tao kat agar aramid ti basol. Anya ti relihiyon niya. Kung kuna iti Biblia adaan isuna iti bareng-bareng nga panagdaydayaw. Ngem dagiti addaan iti nadalos nga relihiyon, addaan iti nadalos nga panagdaydayaw, isuda dagiti tattao nga agbibiyag nga si paparbeng. Agbibiyag da nga si linteg ken na Diyosan itoy nga agdama nga lubong. Agita iti tattao nga kabilang ijay nadalos nga relihiyon. Isu nga kitaan tayo rabi, anya ti relihiyon tayo. Kitaan tayo. Damagan tayo ti sarili tayo. Ibaga tayo nga da relihiyon tayo. Ngam kitaan tayo. Ati relihiyon tayo ket nadalos nga ta or bareng-bareng. Kuna iti pinagadalan tayo nga iti tao nga mamatmati nga haan nga makaaramid ti basol iti tao nga agar aramid tunggal aldaw iti basol ken madi nga mamati panagpakasanto ti relihiyon mo ket bareng-bareng. Ngem iti tao nga agar aramid iti nadalos nga panagbibiyag na daan iti nananay nga ayat.
awan tulaw na nga panagbiag iti nga lubong. Nagasat ka, kapsata, ti relihiyon mo ket nadalos. Ay iti kayat nga makita iti Apo para kadagiti tattao. Hanna kayat nga bareng-bareng. Kasi sayang laeng iti panagdaydayaw tayo. Mano nga tawon tayo nga agdaydayaw. Mano tawon tayo nga sumsumrek iti kapilya, sumsumrek ti simbahan. Ngem iti panagdaydayaw tayo ket bareng-bareng laeng. Addaan tayo iti awan ti kwentana. Bali wala ajay mano nga tawon nga panagserserbi tayo. Uray ibaga tayo nga imabot ay tayo ti 20, 30 nga taon nga agserserbi ken ni Apo nga magar-aramid tayo ti basol ti relihiyon mo ket bareng-bareng. Isu nga ita nga rabii kayat ni Apo ket makita tayo ti sarili tayo nga kabilang ito'y relihiyon nga nadalos. Tagamin dumtong ti panawon ni Apo tayo nga Hesukristo ko umay tumanen. Umay tumanen. Ta ing pangako na nga umay tumanen alaen na dagiti anak na. Ket sino dagiti alaen nanto no umay ito iti second coming nga makunkuna. Sino dagiti alaen na awan sabali no di ket dagiti addaan iti nadalos a relihiyon. So ato iti ang napagadalan tayo nga tarabii ket sapay lakuma ket mangted iti karit kada tayo nga makita ti bagbagi tayo no adinno ti ayan tayo. Arjay tayo nga ta iti nadalos nga panagdaydayaw wenno arjay tayo bareng-bareng a panagdaydayaw. Ket isubli tayo nga rod iti platform kadagiti managdaulo iti programa. Brother Jonathan. Amen. Yaman kami kabsat nga Bernard ti panang pausar mo kasrang tayo ni bendisyon manan kini Apo tat nga biyang terapi. Yaman kami ta sigan ket na bendisyonan kan nakarit naglalo nga agserbi niya. Nari kami ket sa tayo kan dito nadalos na relihiyon. Anda tayo dito kweso nga relihiyon ni Apo. Kan daan tayo itinadalos nga panagdaydayaw kini Apo. So nga nga biyang terapi ka kabsat ket si tayo pumaamin ken na bendisyonan. Sa nga Armando dapat iti bagam. Amen. Salamat kini Apo kay nga nagpintas mo na yung mensahe na. Salamat ti panang usat na kini kapsat nga Bernard. Salamat tayo ti bendisyon. Salamat ni Brother Stephen. Prito tayo. Amen. Kat tayo kapsat na tuloy na tayo nga oras katubi buya. At papadalan tayo gawin, Brother Jonathan, di closing prayer tayo, kapsat. Amen. Nagkararag tayo kakapsat. Siya ko na ito yung manginang ulat. Amami nga manakabalin ka na kami amin na po. Yaman kami tatang abiyang terabi iti bendisyon ngayon pa mo ka na kami. Amen. Yaman kami iti intakler mo nga alibong Apo. Salamat sa si kaiti. Nagsaog kami ba na yaman kami kadagito yung sasaog na naiwaragawag tatang abiyang terabi. Yaman kami iti napiksa internet connection iti may isa Apo. Amumi nga ditagat nga po iti panang tulong kan panang terapi mo kada kami amin Apo. Isusapay lang ko mamamin nga bendisyon ken karit nga kami naala at nga biyang terabi ket mausarmi iti panang sangon mi kadagiti patpadas dito lubong sapay lang ko masika kati kumadwa ti maysa kan maysa iti kami panagsisinat nga biyang terabi dito iti dinawat ken kararag mi iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Itatayon nga lipasan kakabsat dito'y napatag gararamin niya po. Nga natin no sumarunan tumanan gararamin niya po kakabsat. Imbag nga nabiikan nasayaat niya pa nagturo. Nagkikinararag tayo kakabsat. Amen. Bye-bye kakabsat. Ito Bernard, bye-bye po.